Ham. Batuk Pak Haji. Gimana kabarmu hari ini? Alhamdulillah aku baik. Bahagia? Kurang bahagia. Lah kenapa gitu? Capek kuliah tahu, lagi ketemu titik jenuh. Ya, semangat dong. Nggak semangat. Kenapa? Nggak tahu, mau nikah aja ah. Enak kali ya nikah? Nikah. Emang ada calonnya? Nggak ada. Kamu kuliah aja ngeluh, gimana nikah? Emang kenapa? Kuliah yang sementara aja ngeluh, gimana berumah tangga yang seumur hidup? Kalau jenuh terus kamu kabur gitu? Iya juga ya. Gak kasihan kamu sama suami dan anak-anak? Ya kasihan lah. Ya udah. Semangat kuliah deh. Dasar. Bila